and I'm from Kadavu. And Mirchi FM, it's hot. Mirchi FM, it's hot. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa vakaukauwataki na kena yadravi na vanua era dau maroroi kina na veika eso e dau kumuni me mai vakadinadina ki na kisi ni basulawa. Kaya na Komisina Vakatawa ni Tabana ni Ovisa, Rusiate Tudravu, ni so na ovisa era sa dau vaqaqai ena kena yali eso na iyaya oqo, ka tukuna ni vakabauta ni tiko na vuna era dau taura kina. Ena vula sa oti e rua na kisi e tarovi na kena rogoci na mataveilewai ni oti na kena yali na 2 na kilokaramu na waigaga na cocaine ka maroroi ena siteseni ni ovisa e Namaka. Era sa vakaroti na ovisa mera na kakua ni vakaitavitaki ira ena cakacaka ni kena kau laivi tiko na ivakadinadina ki na kisi ni basulawa. Sa vo lailai sara tiko me vakacavari na kena vakavinakataki na koronivuli na Galoa Primary School e Bua. Na koronivuli oqo e vakacacani eso na tikina ena cagilaba o Yasa. Ia era sa veivuke tiko ena kena qaravi na vakacoko na lewe ni mataivalu ni Australia. E namaki me na vakacavari na cakacaka ena Vakaraubuka ni macawa oqo. Sausaumi vei ira kece era kerea tiko na veivuke ena Vakaraubuka oqo. Ciqoma tiko na tabana ni lavo musuki e 4,800 kece na ivola kerekere ka ra sa veisosomitaki kina e 1.761 na milioni na dola. Kaya na vunilewa Jauji Koroi ni sa saumi oti na uma ilavo e 2.49 na milioni na dola. E tukuna ni vakabera tiko na kena qaravi na veisaumi na nodra qarava tiko eso na ivakalesilesi na kena dikevi na veivale era vakacacani mai na vualiku ni noda vanua ena vuku ni cava o Yasa. Ki na qito, e sa lesu tale mai ki na buturara ni veivacu na qaqa taumada ni welterweight Joseph Kwadjo. E sa mai bolei Alivereti Kauyaca ena dua na veivacu ka taura tiko na beleti ni cruiserweight title. Kaya na promoter ni South Pacific Boxing, Freddy Chand, ni na yabaki vinaka na yabaki oqo ena kena sa biu vata e vuqa sara na ituvatuva ni sotasota ni veivacu. Na veivacu namaki ena vakayacori ena rara na Prince Charles ena ika20 ni siga ni vula o Maji. Dua tale na veivacu oya na nodrau na calidi tiko o James Singh kei Vilimoni Taganikoro. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.